gvray dvbù shv̀ng mòngkà Luka lèga 8 to 16 cì kèní 18 cì hø. Svmì gom kà shvbung. Kagǿ ínìgø svmì gom dvciqò dv́ngí kuí køpmò we mvíni yøprà lv̀ngpv̄ngø shvrúngò we vsvng màvl. Chø̀m vdùng svng gòngrarì kaq le vwv̄nnaò dø shvrúng yà yv́ng gø le shvrúngòe. Kadø íe wani máò we pà ínìgø dvtan lúnòe. Vrá máò rì í dv́ngte gø vchvng lúngòe. Vlaò gǿ svng nø rv̄mma daqòe. Màvlaò gǿ kèní nø ang vdá hvngcè gø ang yv́ng kèní lúv̄m bǿòe. Wervtnø namaqí kadø ètá bǿshà we svng shvlá wa nàshvtnøng a lòe. Dvni gvray dvbù shv̀ngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray èlaq èshvmv̀nnøng.